Hi guys, today I am going to show you how to make the best tasting Pho Noodle ចាសសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនរបៀបធ្វើគុយទាវ Pho ឬគុយទាវសាច់គោហើយយើងធ្វើរបៀបណាដើម្បីឲ្យបានឆ្ងាញ់ជាងហាងចាសដូច្នេះយើងទៅមើលគ្រឿងផ្សំហើយនិងវិធីធ្វើជាមួយនឹងគ្នា Alright, let's see what ingredients we need and how to make it. First of all, I cut the onion in half and bake it at 400 degrees for 15 to 20 minutes. Then I peel the skin off like so and put it in the bowl and set it aside. ចាដំបូងគេបង្អស់នេះគឺខ្ញុំពុះខ្ទឹមបារាំងនឹងជា2ហើយខ្ញុំដុតវា400 degree Fahrenheit ឲ្យបាន15ទៅ20នាទីហើយខ្ញុំយកវាមកបកសម្បកចេញហើយខ្ញុំដាក់ក្នុងចានរួចទុកវាមួយកន្លែងសិនThis is dry galangal ចានេះជាម្ដេងស្ងួត This is instant beef flavor paste seasoning that I use. It doesn't have to be this brand. You can use any brand, but you need instant beef flavor paste. ចានេះជាម៉ាកដែលខ្ញុំប្រើសម្រាប់ធ្វើគុយទាវប៉ុន្តែបើបងប្អូនប្រើម៉ាកផ្សេងក៏បានដែរ Bring water to boil over a medium high heat. Add the beef bones and bring it to boil again. We will boil it about 5 to 10 minutes. If you want a clear broth, this is the process that you need to do. ចាមុនដំបូងគេបង្អស់យើងដាំទឹកនៅលើភ្លើងកណ្ដាលឲ្យពុះហើយយើងដាក់ឆ្អឹងគោចូលបន្ទាប់មកយើងទុកវាឲ្យពុះម្ដងទៀតចាបងប្អូនបើសិនជាបងប្អូនចង់បានទឹកគុយទាវបងប្អូនថ្លានោះបងប្អូនត្រូវតែស្រុះឆ្អឹងគោមុនYou can see that all the stuff is floating and you don't want that in your broth, okay? So that's why we need to do this process. ចាបងប្អូនឃើញទឹកឡើងកក្រិចទេចាដូច្នេះហើយបានជាយើងត្រូវយកវានឹងមកដាំឲ្យពុះសិនទើបយើងយកវាទៅលាងហើយបានយើងយកទៅដាក់ក្នុងទឹកស៊ុបយើង After you boil it and then you will rinse it off with cold water. Bring water to boil over medium-high heat in a large stock pot. ចាដូច្នេះយើងដាំទឹកឲ្យពុះនៅលើភ្លើងកណ្ដាលនៅក្នុងឆ្នាំងធំមួយ Add the bones in ហើយយើងដាក់ឆ្អឹងចូល Add the onions and dry galangal ចាដូច្នេះយើងដាក់ខ្ទឹមបារាំងហើយនិងម្ដេងចូល Cover and bring it to boil again ចាដូច្នេះយើងដាំវាឲ្យពុះម្ដងទៀតAdd chicken bullion, sugar and instant beef flavor paste. ចាដូច្នេះយើងដាក់ម្សៅស៊ុបមាន់ខ្នុរស្ករសហើយនិងគ្រឿងគុយទាវនឹងចូល Stir until well combined. ហើយយើងកូរវាឲ្យសព្វCover and let it simmer for an hour. Then turn off the stove. Let it sit until the broth is completely cooled down. And then you can turn it on, bring it to boil again. Then turn it off again. This way the broth will continue to cook itself. I do this about 3 times and then the soup is ready to eat. ចាបន្ទាប់មកយើងគម្របវាហើយដាំទឹកឲ្យពុះម្ដងទៀតហើយបិទភ្លើងទុកទឹកស៊ុបឲ្យបានត្រជាក់សិនហើយចាំបើកភ្លើងម្ដងទៀតដាំវាឲ្យពុះហើយគម្របវាហើយបិទភ្លើងហើយខ្ញុំធ្វើបែបនេះ3ដងដាំឲ្យពុះគម្របវាហើយទុកឲ្យត្រជាក់បើកភ្លើងក៏ដៅវាឲ្យពុះហើយបើកភ្លើងម្ដងទៀត3ដងទឹកស៊ុបយើងអាចញ៉ាំបានហើយ Add salt ដាក់អំបិលចូល Stir until well combined ហើយយើងកូរវាឲ្យសព្វ
For the topping, you need sriracha chili sauce. គ្រឿងបន្ថែមអ្នកត្រូវការទឹកម្ទេស Hoisin sauce ទឹកជ្រលក់ Hoisin Green onion ស្លឹកខ្ទឹម Cilantro ជីវ៉ាន់ស៊ុយ Bean sprout សណ្តែកបណ្ដុះ Thai basil ជីក្រហមអ្នកខ្លះហៅថាជីនាងវង Rice stick noodle កាទៀវ Beef meatballs and thinly sliced beef ក្រោយគេបង្អស់គឺយើងប្រើប្រហិតសាច់គោហើយនិងសាច់គោដែលហាន់ស្ដើង Remove the suds and oil from the broth ចាដូច្នេះយើងយកពពុះហើយនឹងខ្លាញ់ចេញ Add the meatballs 5 minutes before serving ដាក់ប្រហិតចូលមុននឹងយើងញ៉ាំ5នាទី Bring water to boil over a medium high heat in a small pot add noodle and take them out right away ចាក់ដាំទឹកឲ្យពុះនៅលើភ្លើងកណ្ដាលក្នុងឆ្នាំងតូចមួយដាក់កាទៀវចូលភ្លាមហើយលើកឡើងភ្លាមកុំដាក់យូរពេកវាផុយដាក់តែមួយផ្លែតហើយលើកឡើងភ្លាម Add the broth and meatballs ដាក់ទឹកស៊ុបហើយនឹងប្រហិតចូល Add thinly sliced beef and a little broth over it ដាក់សាច់គោហើយយើងដាក់ទឹកស៊ុបចូលពីលើបន្តិចទៀត Add green onion, cilantro, hoisin sauce, chili sauce and lime over it ចាប់បន្ទាប់មកយើងដាក់ស្លឹកខ្ទឹមជីវ៉ាន់ស៊ុយទឹកជ្រលក់ Hoisin sauce ទឹកម្ទេសហើយនិងក្រូចឆ្មា Ta-da! Our Pho noodle soup is done now. Isn't it look good and yummy? ចាបងប្អូនឥឡូវហ្នឹងកាទៀវយើងហើយចាមើលទៅគួរឲ្យចង់ញ៉ាំអត់ចាបងប្អូនឆ្ងាញ់មែនតែនកាទៀវនេះស៊ុបកាទៀវនេះឆ្ងាញ់មែនតែនមានរសជាតិឡើងឆ្ងាញ់ជាងហាងទៅទៀតណាចា This Pho noodle soup is so good. It turned out really, really good, and the flavor was so good. It was all there. It's better than going to a noodle shop. I hope you will give this wonderful recipe a try because nowadays if you go out, it's like about $15 a bowl, and 4 people going out, it's already like $100. And I spent about $50, and we have about 8 meals, all 4 of us. So we save a lot of money. I hope you will give this wonderful recipe a try and help your family save some money. ចាបងប្អូនបើសិនជាយើងទៅញ៉ាំក្រៅឥឡូវហ្នឹងមួយចានសក់$5-10ហើយបើយើងធ្វើញ៉ាំខ្លួនឯងខ្ញុំចំណាយប្រហែលជា$50ឬក៏$50ជាងហ្នឹងហើយខ្ញុំញ៉ាំបាន8ដង4នាក់គ្រួសារខ្ញុំដូច្នេះយើងសន្សំលុយបានច្រើនមែនទែនខ្ញុំសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងសាកធ្វើញ៉ាំមើលAnd one more thing I forgot to tell you is that when the broth is out, you can add the same amount of water, the same amount of seasoning, and then you will have a new broth. Okay, just twice, okay? The first time is really good and the second time also really good. ចាបងប្អូនខ្ញុំចង់ប្រាប់បងប្អូនបន្តិចថាបើយើងញ៉ាំអស់ទឹកកាទៀវនឹងហើយយើងដាក់ទឹកម្ដងទៀតហើយយើងដាក់គ្រឿងវាដូចគ្នាដាក់ទឹកចំនួនដូចគ្នាហើយដាក់គ្រឿងដូចគ្នាដាក់អំបិលស្ករអីដូចគ្នាដែលខ្ញុំប្រាប់ហ្នឹងងាស់ម្ដងទៀតទៅយើងអាចញ៉ាំបានចាទឹកស៊ុបកាទៀវនេះបងប្អូនអាចធ្វើលក់បានណាបងប្អូនឆ្ងាញ់មែនតើ Wow, what do you have there? Oh wow, look at this is pho or katil saiko. This is delicious. So delicious, especially on this cold day today. Have a warm bowl of soup like this, man. This is great tasting, and I just love it.
So yeah, you'll definitely like this recipe. Give it a try. Wow, the flavor of the soup is so good. This is like a $25 bowl of soup. Really? And yes, at least. Man. And the flavor is so good. It's not just like the regular, noodle soup places. This has a lot of flavor and very tangy and spicy and flavorful. Delicious. Thank you, babe. Thank you. Thank you for watching and have a blessed day ជំរាបលាសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាហើយសូមព្រះប្រទានពរ Bye bye